Каменщик, любитель историк, бирӕ сӕгӕдӕр, сӕгӕдӕр. Мӕ гӕсгӕ, мӕхӕдӕг дӕр ахӕм дӕн, уарзын ахӕм адӕмы, цӕмӕй малы уарзуа, цӕфӕхонч разносторонний адӕм. И хъуыддагыл профессионал у, фӕлӕ дӕ миддуне дӕр хъуамӕ уа хъӕзныг. Кругозор кӕй хонынц, уый дӕр хъуамӕ интересный собеседник хъуамӕ уай, мӕмӕ гӕсгӕ. Фӕстӕггӕ ссӕуы 42 года. Иу ӕртын бынаты раивтон мӕ сӕрды куысты бынӕттӕ. Кӕмдӕр кӕрӕдзимӕ бацыдысты, фӕлӕ сӕрд афтӕ фӕрахох-бахох кодтон ӕмӕ кӕдӕм фӕдӕй ма ивтай, нӕддӕр-иу аивадмӕ ӕрбацыдтӕн, куыдфӕндыйӕ дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй уӕлӕ каменщикӕй куыстон, уӕддӕр афтӕ бацыдис мӕ аивадмӕ ӕрбахаудтӕн, уӕддӕр уыди кӕуылты, фӕлӕддӕр. Вӕджыгӕн ӕмӕ афтӕ фыст куыд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕнӕ фӕсыдтӕн, фӕсыдтӕн ӕмӕ фӕстӕмӕ театрмӕ ӕрцыдтӕн мӕ профессимӕ. Дипломы кӕмӕй цӕуыс профессимӕ. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ мын телевидени поринаг у, нӕ телевидени тынг бирӕ уарзын ӕз. Диджейство, диджей дӕр клубы, диджокей дӕр, уый дӕр бирӕ уарзтон. Гӕнӕн ӕвгӕмаджы кӕд гӕнӕн уа искуы, уӕд гӕнӕнимӕ акусын уыцы хаххыл дӕр. Фӕлӕ имӕ хицӕн. Ӕмӕ ма сӕрды мидӕг та сӕ зонын, уый мӕм балцӕг куы рхауын быды, сомагӕн райдыдтон гиды куыст кӕнынмӕ, ӕмбӕлттӕй мӕм ссыди Уӕрӕсейӕ кӕнӕ дам нӕхи бынӕттонтӕ. Мӕ мӕм тынг цымыдисон кастис, ӕз сӕ зонын, уыдон искӕмӕн дӕр разурын. Афтӕ разурын нӕ, фӕлӕ раппӕлын мӕнӕ Ирыстон куыд дзӕбӕх у, куыд рӕсугъд у, цӕмӕй йӕ ӕз куыд уарзын, ӕддагон уазӕг дӕр афтӕ бауарза. Мӕ ӕуисы хох куыстмӕ рацыди ӕнӕнхъӕлӕджы. Мӕ мӕнӕ уже ӕстӕмос ӕуис куыст кӕнын. Алран дӕр ис фыццагдӕр аивады апп. Ӕвзагираз. Куы нӕ уарзай цыдӕр аразын, уӕд уӕд ӕвӕццӕгӕн хъыг ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ ног хабӕртты амонӕг уыдаин, кӕнӕд спорты амонӕг уыдаин, фӕлӕ мӕнӕн мӕ куыстытӕ стӕй телевиденийы дӕр иу дӕр уыдысты аивадимӕ баст. Кӕддӕр мӕ политикӕйы хабӕрттӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр уыдысты аивадимӕ баст. Хъӕрмӕдоны хабарон ӕрсӕссыди дӕ хорзӕхӕй, ӕртыккаг курс фӕдӕн, ӕнудӕс ссӕдз ссыдис. Тынг ӕвӕстӕ зӕрдӕмӕ. Куыд вӕййы, эх, тӕхуды мӕй куы нӕ ссыдаид, уӕд мӕ сӕрты ӕндӕрхуызон фӕивтаид. Уымӕн ӕмӕ ӕз уыцы Тъотъормӕ куы бацыдтӕн, мӕн ӕрбакодта мӕ ахуыргӕнӕг Мӕрдты рухсагад Зассеты Виктор. Сцендвижентӕ тадта каскадер уыди. Мӕ мӕ ӕрбакодта, уымӕ мӕ бӕхыл дзӕбӕх бадтӕн, стӕй спортивный лӕппу уыдтӕн мӕ. Мӕ дарддӕр, гӕнӕн йӕ бон сымах журналистикӕимӕ баст, мӕ гидимӕ баст Гуравы нӕ зыдтаиккат, фӕлӕ уыдаид цирканты, Мировты, ахӕм, то есть джигитовкатимӕ баст. Мӕ мӕхи ӕтӕумӕ ныххох кодтон, то есть ӕз хабар куы нӕ рцыдаид, ӕвӕццӕгӕн дзус хохоластайнад. Мӕ программӕ афтӕ уыди. Фӕлӕ афтӕ фӕивта. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕ сӕрди хуӕдзоргӕ дӕр кодтон. Мӕ дзорӕг. Сывӕллӕтты ӕрвӕстӕн сӕрды Ирмӕст Хъӕрмӕдоны хабармӕ нӕ хауы. Фӕлӕ вообще сӕрды сыхъуыда хабӕрттӕ ирвӕзтӕн, уымӕн ӕвӕццӕгӕн фӕсномыгӕй гӕдыхониккой ӕвӕццӕгӕн мӕ фӕрос сӕрдимӕ. Мӕ бузныг, Хуыцауӕн бузныг Господи, абон дӕр кӕй дӕн. Уыдон ном та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ферох кӕнджынӕн. Мӕ уӕлдайдӕр та мӕ куысты бынӕттӕй куы бахахх кӕнын, уӕд бӕхджын театры, бӕхты театр Нарт чи уыдис, уый ӕвӕццӕгӕн абон дӕр бахахх кӕнджын, куыд мӕ уарзондӕр куыстбынӕттӕй иу. Уымӕ ӕмӕ уый хуызӕн коллектив кӕрӕдзийыл баст, кӕрӕдзи уарзаг. Мӕнӕ афтӕ творческий Ӕз мӕ сӕрды кӕрӕдзи хорзмӕ бӕллыдыстӕн дӕр ничи. Афтӕ кӕрӕдзи уарзтой сӕгӕдӕр. Куыд бинонтӕ кӕрӕдзи уарзын Мӕ тынг уӕззау сӕ фӕсыдис. Уый коллективыл тынг фӕзынди. Во-первых, ӕй фӕстӕ театр тынг ӕрхаудта, стӕй мидӕгӕй дӕр лӕгадзани. Ӕз ӕрмӕст ӕвзӕрдӕ куыстон, ӕвзӕрд дыууӕ миндыкӕгӕм азы. Ма ӕрбасыдтӕн, акалдтӕн спектаклы. Мӕнӕ сентябры хабары фӕстӕ почти театр нал уыдис уже. Хӕвиос ныппырх ис мӕ та мӕнӕ фӕстӕмӕ сӕндидзыдта хсӕвфарс. Уым нӕ фертӕфтон дӕр офертивджынис, фӕлӕ сывӕллон моротив-бортив кӕнӕ дӕр одимох сценӕмӕ бохӕссы, ӕдох нӕ зӕгъӕм, мӕ сценӕ фӕторстан мӕ седӕр тыххӕй нӕ. Уӕд исчи усы сорды миллионер бинонтӕй нӕ дӕн ӕз, хуымӕтӕджы бинонтӕй дӕн мӕ, кӕмдӕр сорды не хӕссыс. Стӕй дыл куыд фырты хӕстӕ дыл ис, бинонтӕм, хиӕдтӕм кӕсынмӕ хъуыди кусынмӕ. Хъуыди кусынмӕ. Рагмӕ бомбӕрстон, стӕй куы бомбӕрстон, уӕддӕр ын уже уозӕн диохран. Охам одимог дӕн, ӕз симды рдӕгӕй никуы рахизын, кӕд симды бостӕ къам кӕрумаков. Иу дыккаг ӕртыккаг курсӕй бомбӕрстон, что театры кусгӕ уӕды уавӕртӕй мын тынг фӕзыныджын бинонтӕ бинонтӕ мӕхи дор мын зыныджынис. Мӕ фӕйнӕрдӕм ракӕс-бакӕс кодтон, аивадимӕ баст куыд уа, цӕмӕй гыццыл уӕлдай ӕхца бакусай, цӕмӕй ма тыхсай. Хъыгагӕн, бирӕ хъуыддӕгтӕн бирӕ адӕмӕн фесафын фӕлӕ мӕнӕн кӕмдӕр уыцы вӕрӕндотыл диссаджы афтӕ зӕгъӕм сты, кӕд рогӕбогӕ куыд алыварсмӕ дӕр ӕз аивадмӕ ӕрбаздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Мӕ бирӕ сӕгӕйдӕр курдиатджын адӕмтӕ ацӕвӕнч, фесӕфӕнч мӕнӕ се сӕрды проблемӕты мидӕгмӕ мах нал фенӕм диссаджы артисттӕ. Диссаджы зарӕггӕнджытӕ, нывгӕнджытӕ. Мӕнӕ мӕ сӕрды сасис мӕнӕ алыгъуыз сас университеттӕ, уыз театралон университеттӕ, мӕнӕ мӕ хохыл артисттӕ сасозынч. Мӕ курсӕй мӕнӕ сасӕдыстӕм, ссӕдзӕй фылдӕр стӕм, мӕ ӕртӕ стӕм профессийы дӕр. Ugye ez мӕнӕ ӕртыккаг ӕрбаздӕхтӕн, ӕртӕ азы размӕ фӕстӕмӕ театрмӕ. Тӕхудысы дам-думтӕ чи дӕтты, уыдонмӕ мӕ сордвӕвӕртӕм куы бакӕсиккой. Мӕнӕ астазон дӕн. Мӕ куыд ссыдтӕн, куыддӕр мостӕгӕй суавӕр дӕн, уӕд мӕм хӕдзармӕ ацыд, мӕ бакӕсӕг суавӕртӕ сӕрын уый. Кӕм стусы миллионтӕ. Чидӕр мӕ ӕрдӕгозмӕ сӕмбӕлд, кусын бӕлд, ӕцӕгӕн йӕ хъӕбулты хъӕбулы фог дӕр фӕфӕмбӕлд, фӕлӕ иу хатт сывӕллонӕй кӕддӕр цыдӕр адавтон ӕмӕ ахӕм маст фӕкодтой мӕхиуӕттӕ. Кӕмӕй адавтон, уый нӕ. Чъиу, гыццыл чъиу. Турбо. Ме кӕмӕй адавтон, Сейчас odjechał do Chórza, копичте 94 година. Мӕхиуӕттӕ бинонтӕ мын афтӕ мӕ фӕрсӕй фӕкодтой, мӕ уый фӕстӕ мӕ сӕрдыл исты радавон, мӕ искӕмӕ ис атонын, мӕ бон нӕу. Сӕ кусын ирмӕстдӕр честно трудом. Мӕ бирӕ сты, цъус сты, ӕз давгӕ никӕмӕ никӕн, исгӕ никӕмӕ кӕн. Кӕсой Таланимӕ, просто нын проект фӕзындисиат. Иузинад. Абонӕг дӕр, кстати, мӕ уарзондӕр куыст бынӕттӕй ноджыдӕр хӕй у. Уымӕн мӕ популярный ряд ныхас тандем, Путин Медведевнадимӕ тандем, мӕ мах дӕр Аланимӕ ахӕм тандем уыдыстӕм. Иумӕ архайдтам, мӕ зӕрдӕджы нывӕрдтон, даже-иу хатт нӕ фӕкодта хсатӕм, Алан дӕр йӕхи хсӕн тъыста. Ӕз дӕр-иу мӕхи хсӕн тъыстон. Мӕ хатт дӕ бинонтӕ сӕмӕ дӕр хъет кӕныс, хсалом кусыс. Сӕмӕй ӕндӕр горӕтмӕ сӕм дӕ мад росис, дӕхи хсатысыс. Ну, кадры фӕстӕ нӕ фӕлӕ Требует дам-думтӕ бирӕ сты. Хъыгагӕн. Ссыдтӕн рогӕй фӕстӕмӕ. Куы мӕ зыдтай, допустим, в Тасосбок школок фӕдӕн. Мӕнӕ есть понятие белая ворона дам. Ӕз мӕхи требуем гаччы нӕ хаттӕн. Уӕддӕр уже уыдтӕн, телевиденийы хабӕртты уыдтӕн, уӕддӕр скъолайы рӕстӕджы. На виду уыдтӕн, ведущий уыдтӕн, КВНщик уыдтӕн, мӕ брейкданстӕ кафыдтӕн, алло, сывӕллон бокс боксӕй бын уыди результаттӕ бегӕй. Фӕлӕ мӕхи ам нӕ хаттӕн. Уӕ ирондзинӕдтимӕ, уӕ нӕй гӕнӕнтӕ нӕ фӕччытимӕ, мӕ йедтимӕ может мама. Мӕ афтӕ сӕздӕйттӕ мах ахуыр кӕнынмӕ. Зӕджыхъӕу ахуыр кодтой, Зӕджыхъӕу дӕр нӕхи Ирыстон кӕй зӕгъинаг, фӕлӕ Шалмӕ Мӕскуымӕ нӕ хаудтӕн. Дыууын ӕхсӕзмӕ ссыдис. Уӕд мӕ нӕ бамбӕрстон, кӕуылты ирон дӕн, уый. Ӕмрӕкъолимӕ, ирон чизӕдмӕ, уарзон чизӕдмӕ. Йӕ уже мӕ бон нал уыдис, цӕмӕй мӕ мидӕг иу дыууӕ хатты ссыдтӕн. Дыууӕ бонмӕ, ӕртӕ бонмӕ, иу бонмӕ, иу ӕхсӕвмӕ, фӕлӕ иу ӕргӕпп кодтон, ссыдтӕн фӕстӕмӕ. Уымӕн мӕ мӕнӕн ой ма это источник энергии кӕй хончи Ирыстонӕн тынг мӕн у ӕдӕр ус фарстатӕ тынг ме хсӕнӕн нӕ горӕты куыд цъус адӕм ис, тоже мӕнӕ концерттӕ сӕвӕздӕр зиӕнттӕ вӕйчын ӕхсӕвтӕ фӕлӕ хорздзинӕдтӕ алкӕмӕ дӕр, фӕлӕ йодӕм тоже хӕм дӕр хоты куыд фӕцъусдӕр ис нодӕм. Мӕ уый тынг ӕвзӕр махӕн. Мӕ хозӕттӕ бирӕтӕ, чидӕртӕ нӕ патриоттӕ хонынц, уыцы ныхасӕй ӕз ис бирӕ патриоттӕртӕ, фӕлӕ и чидӕртӕ там сӕвӕрздӕхти фӕстӕмӕ. Афтӕ зӕгъӕм, мӕ Мӕскуыйы букшорт кодтой, фӕлӕ мӕхи фаг, бинонты фаг, мӕ ма уидтийӕ ӕндӕр уӕлдай митӕн мӕнӕн фаг кодта. Сысы фӕлӕ наоборот зордӕм ӕрхостон ӕхсӕв, ардыги нӕ фӕлӕ ордӕм ӕрхостон уыцы ӕхсӕв. Ма бон туризмы куыст кӕнын мын куыд ма бойдан халама гуросы бакуыста, халама ма гуромы фӕрсы сосотимаг бакуыста ма республика. Гуром ссӕст туристер кодта, ма уш ссӕст туристер гуром фуджми бакуыста. Гостиница ссӕст ми бакуыста. Заправкаджы фондз мин бакуыста, хӕрӕндонджы 10 мин бакуыста, мӕнӕй цъустӕджы ничи бакуыста уыцы туристӕй. Ӕз момент кӕны мойын бон, ча дивжы амадимадига кӕнӕ, хъуыды кӕнӕ, туш хабӕрттыл. Сыфӕнды дӕр иумӕ хоной, мӕ сыфӕнды идеологический куыст ма кӕнай, уӕддӕр бонӕн йӕ фӕстагмӕ финансовый хъуыддагыл куы ӕмбӕлай, уӕд бирӕ дӕ бон нӕ ницы ивозын. Тем более махӕн дыууӕ дӕр уже бинонты доран хъуыдис. Мӕ иунӕгӕй куы уай, уӕд нӕ зонын, бӕргӕ дӕр фӕсаджаг исты хуызы. Мӕ цъӕх фӕткъуы фӕхӕссын, фӕлӕ бинонтӕ дон дӕр куы уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕм афтӕ нӕ зӕгъӕм, стыр пауза рацыдис уже мӕнӕ дӕсӕм, почти мӕ дӕсазы 14 годы фестӕм уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ мӕ гӕсты пауза рацыдис, уыдис нӕ ныфс, фӕлӕ уыцы рӕстӕджыты Алан дӕр дӕбӕх ӕз дӕр журналистикӕйы дарддӕр рацыдтӕн, бирӕ проекттӕ, уымӕ дӕр кинотӕ, кинолауреатты уӕлахизы фӕрцы бирӕ хӕттыты. Ӕз дӕр мӕхи ссардтон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ стӕгӕ куы ӕрбауой комӕтон ус фадат куы фӕуаид. Куы загъат афтӕ цъус иу азмӕ, дыууӕ азмӕ, кӕдзӕн может исты ошитуис фӕтоди, уӕд ма уже спонсорских шатанал, когда уже лӕг йӕхи хсӕй хӕссид уыцы программа передача. Уӕддӕй ӕвӕццӕгӕн бирӕ фӕхуыздӕр кӕнид лӕг. Дӕ созмӕ лӕг гыццыл фӕзӕнджындӕр ис. Они рогой ӕмбӕлттӕ То есть фембойды дем бол мӕ зӕгъ, поговорка какой. Скажи, кто твой друг, я скажу, кто ты. Темпоридмӕ дӕр, къуыдийӕ дӕр, философийӕ дӕр. Aztán tengem hozom. Úgy гыццыл, most az bender, úgy гыццыл дӕр тыхстгонд дӕр нӕ, фӕлӕ хъуыддагы мидӕг это дополняется, мӕ будем мӕ гӕсгӕ дзӕбӕх продукт росадис. Ӕз тагъд сис, тагъд сороз, тагъд результат сороз. Ajta лӕмбынӕг баууилая, рауилая, ой, кӕнӕм, ezt így aztán кӕнӕ. То есть уж вариант вас бендеру. Ez тагъддӕр результат. Фӕлӕ росадис. Уӕддӕр интересный проект. De машинӕдӕм искуы зӕрӕдимаг сбадын байдайдзӕн. Мӕ машинӕ кӕд сӕрды маньяк у, фӕлитой мӕ давӕг, уӕддӕр мӕ машинӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, мӕ машинӕ хъуамӕ дзӕбӕх адӕймаг. Én mit nişan bezzadnezem fel, мӕ машинӕ бады порядочный хорз адӕм. Уым кӕсӕн тызмӕг шастайка покӕсын бойдан цындӕр гӕнӕн нӕ фембӕлд. На самом деле, мӕ хос тызмӕг у, мӕ адӕм афтӕ кӕсысты, мӕсты дӕн, хурмӕ тынгеттӕ кӕнын, мӕ шест. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕимӕ взаг не сцочты. Дӕ ныхмӕ сӕ адӕймаг куы Куыд фӕнды мӕ сфӕнды ма уӕддӕр кӕд фонджы ӕхсӕз адӕймаги сӕстӕрчы ӕхсӕмӕ внимание иннӕтӕ сӕхӕдӕг озӕгъӕн фембӕлдӕнчи. Уыцы хъуыддаджы сӕм Шан табу махмӕ уыцы хабӕрттӕ не ссыдис, фӕлӕ фембӕлды кӕмӕдӕр не доглядел мӕ уырыссаг адӕймагӕй нӕ хаты хохы опасно тӕссаг уый. Былы фӕлӕудтӕ фӕбырдтӕ ӕмӕ далутахты. Фӕлӕ уыдис ахӕм хабӕрттӕ группӕтӕн. Мӕ уый нӕ Казани уый дӕ репутацийӕн дӕр дӕ репутацийӕн дӕ адӕймаг амардис. Мӕ мӕнӕн Хуыцауы фӕрцы мӕ хъус сӕм тынгдӕр уыцы хъуыддаджы. Стӕй ис ахӕм бизнесы мидӕг сфере обслуживания, ис ахӕм некое табу. Клиент всегда прав. Нӕ. Нӕ. Фӕлтау мӕнӕн де хсӕв фӕстӕмӕ мӕ ас у. Дӕ хуыссӕн дӕхи ас у. Уымӕ мӕ нын куыд зӕрдӕрыджын ис. Ма бирӕ афтӕ кӕсын мӕ ӕхсӕв бафыстон, мӕ итхӕй мӕнӕ мӕ сӕр симт кафай, уый никӕм бордатчын. Ардӕм та махмӕ туристтӕ Уӕрӕсе мидӕггаг турист адон уже Таиландтӕ федтой, Турциятӕ федтой, мӕ Куршавелтӕ федтой, уым ӕхсай тыххӕй мӕ хӕснӕтӕ сын кӕнын байдайынц. Мӕ сӕ ферох вӕййын байдайы, даже Гуырдзыстон дӕр афтӕ. Мӕ сӕ ферох вӕййын байдайы, что Ӕгас Кавказ, нӕдӕр Къуссавил, нӕдӕр Гуырдзыстон. Усы нӕ зӕгъинӕгтӕ сфӕдӕр бакӕнджысты, цӕмӕй дӕ лишний доллар ратуной. Махмӕ та дӕ доллар, мӕнӕ ма дӕ мӕхӕ иу доллар. Осурдимӕ куы нал фенын. То есть дӕхи дарын хъуамӕ зонай. Маст экскурсия науазӕн бойнӕн нӕ культурӕмӕ сӕ гӕнӕн ӕрбайсын. Хъыгагӕн нӕм мероприятитӕ сӕрды цъус вӕййын байдайы. Мӕ фылдӕр турист сӕрды сӕ. Én фӕззӕг чи схон бойдон концерттӕм бахауын бойдон, спектакльтӕм бахауын. Сын нӕ адӕмӕй журын куыд мӕнӕ этнос с высоконравственными устоями. Бирӕтимӕ ис ахӕмтӕ кӕстӕ уже ӕртынӕм хатт дӕр уыдыстӕм сезонгай сӕвджы. Раздӕр сӕрды сыдысты, сӕрд фӕсыдис раздӕр, стӕй фӕззӕгы, стӕй зымӕгы, стӕй уалдзӕгы. Идейный адӕймаг дӕн ӕз. Идейный адӕймаг дӕн. Шалдар куысты бынат ныууагътон. Уырысы кӕсӕн уыдис мӕн 100 000 мысмыстӕ, 150 дӕр мын уыдис, 300 дӕр мӕм хауди. Фӕлӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуы. Мӕхӕдӕг куы нӕ уӕлдӕр кӕнон, куы нӕ зондджындӕр кӕнон, куы нӕ сыдӕджы куы нӕ исон, чтобы чтобы я становился лучше. Уӕд мӕм интересно кӕсы, хсӕмӕ ничи тыххӕй нӕ бауромджын сусгуысты, ус хъуыддаджы. Мӕ хой та туризм хонын мӕ ӕртыккаг сывӕллон, мӕ ӕртыккаг фырт. Мӕнӕ раз уже ӕстӕм ссӕуӕм. Остамӕй коборӕмӕ уже дыккаг Осман фӕхизы. Йӕ тӕккӕ райдианӕй августы 16 год райдыдтон. Мӕ фыццаг туристтӕ ӕрцыдысты. Мӕ афтӕ цъусгай-цъусгай ссӕдз адӕймагӕй минты онг ӕсхызтӕн. Мӕнӕ куы нӕ хъуамӕ кӕса интерес. Дӕхӕдӕг цыдӕр корозой. Мӕ хӕсгӕ дӕр итхӕй кӕн. Бирӕ хъуыддӕгтӕ, мӕ хъуыддӕгтыл мӕ зӕрдӕ сӕмӕ фӕриссын бойдӕ, мӕ алы хъуыддаг дӕр, телевизор дӕр, Косовимӕ дӕр, алы куыст дӕр. Мӕ зӕрдӕ тынг стыр срамтӕ ныууазын бойдӕ. Мӕ мын тынг зын вӕййын бойдӕ нуккуыст мохисӕг. Уымӕн мӕ кӕд мӕхӕдӕг нӕ рыстӕн, уымӕн мӕ ошо хъуыддагӕй мӕ куы затунай. Куыд мӕ мӕ къухтӕ тунай тостӕг уымӕн мӕхӕдӕг ӕсӕрдзыстун. Хо мӕ размӕ уыди туризм. Параллельно мӕ шур дӕр уыди, сом бирӕтӕ мӕ журын бойдӕ мӕ коллеготӕ фӕхъыг Мӕ дом Давидтӕ уым ничи ис. Мӕ дом дудтӕ соми фыццаг, нӕ уыдтӕ соми фыццаг мӕ йӕ зонын, уӕ куй дӕр кӕнын. Фӕлӕ мӕнӕн ис, ӕз ӕндӕр куыст кодтон. Шолмӕ чидӕр сусӕгӕй куыстон ӕмӕ сусӕгӕй туристы куыст кодтон, сӕмӕ мочфином. Ӕз наоборот хъӕр кӕнын райдыдтон. Доживнӕм хатт туристты куы нӕ уыдис, уӕд-иу загътон, мӕнӕ нӕм шост туристтӕ ис. Ӕрцыдысты. Ӕрцыдысты. Ӕхсӕз азы размӕ ма горӕты уынгты фӕсайсумӕ иу группа куыд ис, уӕд адӕм форточкӕтӕй ӕрбадысты машинӕтӕй. Туристтӕ уынги. О. Это уже как конечно, видимо, хуй. Зайдите нам в кафе, Тускай фӕивта, бауырныдта. То есть гӕнӕнимӕ ма дӕр процентное соотношение ӕвсе бон мӕн босисту психологически адӕмы хъуыды фӕивтусту нӕм ис цыдӕртӕ, сӕй тыххӕй нӕм ӕрцӕуы турист. Рӕгмӕ бамбӕрстон, ӕртиккаг мӕ раздӕр хъуыди бамбарын, шо мӕ дыууӕ ныййарӕг фесӕфтуӕнмӕ. Фӕцӕрдӕм нӕсыдысты, ӕртындӕс ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм азы состӕм шолдӕрмӕ уыди. Фыццаг къуыри мӕхицӕн тынг тӕригъӕд кодтон, ӕмӕ мӕнӕ нозын. Фӕтӕригъӕд кодтой адӕм. Дыккаг къуыри та нозын. Уже тӕригъӕдгӕнджытӕ фӕцъустӕ сты. Ӕртыккаг къуыри дӕр уже адӕм дисынч. Адӕмӕн ис сӕхи проблемӕтӕ. Окей, ныфс дӕм ма уӕд, ху, фӕкӕсдзыстӕм, фӕлӕ дӕ сорт кӕлдӕр сывӕрой, дӕ проблемӕтӕ кӕлдӕр сывӕрой, шы фӕнды ма, куыд фӕнды ма, кӕд дын проблемӕтӕ ис, дӕхи тыххӕй дын ис проблемӕтӕ. Кусын нӕ уарзын, ма гуса дӕ. Адӕмимӕ сӕрын нӕ зоныс, журын нӕ зоныс, гоби гуымыза. Махӕн куы вӕййы, о удгоймаг, о тӕригъӕд у, фӕлӕ уыдон сты быны кӕронмӕ эгоисттӕ. Сӕ фылдӕр тӕригъӕд кӕнынц цъиджинмӕ дӕр, цъиджинмӕ дӕр, цъиджинмӕ дӕр, цъиджин, мӕнӕ дӕхи дӕр ӕфтӕ скӕнджинмӕ дӕр, дӕхи болсыртосачысты. Ис мӕ проблема, дӕ кӕй зӕгъын, мӕгуыр зӕрдӕ дӕн, тӕнӕг зӕрдӕ дӕн, тӕнӕг зӕрдӕ дӕн, тӕнӕг зӕрдӕ. Фӕлӕ сымӕ проблемӕтӕ иуӕртӕ босӕджан, искуы изӕрмӕ фӕсфӕд офтӕ сбочча мӕ. Мӕхи, мӕхимӕ фӕхыл кӕнджа. Зонын, уый дӕр мӕхи фӕрцы зонын. Уымӕ мӕ мӕхимӕ интерес кости. Ӕз Еныкӕй хӕрӕфырт ӕруырдыги мӕн уӕддӕр зӕрӕдтӕ осордысты, уый иунгмӕ мыл фтӕсырсыдис. Сывӕллон куы бабуды дутӕ куы жюри мамотаваттам, мӕ дӕ хъазынмӕ фӕнды. Жоуырдыги мын роджосыдысты. Вала мыл хсӕзосыди, афтӕ мӕ нолдӕр иуди, нолдӕр иннӕ дивишко, нолдӕр бабушка уыдис. Ӕмӕ кӕд именно чеканжетты ӕртӕсӕнӕ бахъуыды кодтон. Стеуже ку бойрастӕ мама интерес кройти, то кӕй бафорстан изнолди. Мӕ софта куыддӕрт, кӕм чингуытыл, кӕм архивтыл тоже. Бирӕ сӕ нӕ зонын, тынг бирӕ сӕ. Максимум прапрадедушка съемка. Ӕвдӕм до седьмого колена нӕ. 40, 40. Мӕ фыд, мӕ фыды фыд, мӕ, мӕ фыды фыдӕн йӕ фыды фыд. 40 фӕлтӕр. Уый Корсонты кӕй зонын, Зассеты дӕр сохтӕ зонын, ну, фӕлӕ ма прабабушкаты дӕр зонын. Нӕмттӕй сӕ нӕ зонын, мыггӕгтӕй сӕ зонын. Мыггӕгтӕй. Ӕз тӕккӕ вӕйм мӕ гӕсгӕ Тургенев дӕр ныффыста проблема отцов и детей. Алы фӕлтӕрӕн ног фӕлтӕр нӕ бӕззы, зӕронд фӕлтӕрӕн нал бӕззы. Мӕнӕ мах дӕр, мах дӕр цъыф калдтой, ничӕм бӕззӕм, афтӕ стӕм, уфтӕ стӕм, и мӕнӕ хайг бостыр стӕм, и то кӕстӕртӕн хур кӕнӕм. Сахуыран фӕлтӕри, сахуыран фӕлтӕри. Ис нӕм кӕй кӕй лотъычтӕ кӕй нохӕн фӕсивӕд нӕм ис, мӕ зуд кӕмӕн боложим бӕргӕ. Фӕлӕ мӕ не кӕнгӕ нӕу, фӕлӕ сӕм ӕз дӕр равнодушный муам просто. Уымӕ мӕ кӕдӕр шуры кӕстӕр куы радио адӕм хъуамӕ боизӕф кӕнай. Нӕ хайты хевала дуне лӕппутӕн чахтуй кӕрӕзи. Уымӕ мӕ хистӕртӕ сӕ сӕртӕ бомбӕхсти. Мӕ сӕ ничи сохӕстис. Холла мула лӕппутӕ шумикет вахи хева кӕри шел морут. Систадам автомат. Гитлер нӕ фӕдорстам автоматӕй фӕтӕрсджын. Мӕ сӕ хева автомат. Нӕ хистӕртӕ бомбӕхсысты. Ма фӕрӕдиут, ма фӕрӕдиут. Мола дуне фӕсивӕн чахтуй кӕрӕзи. Абонем дӕр афтӕ уже мӕ кормӕ сидӕр уважение мӕнӕн иу ӕртӕ шпорос хистӕр лӕппу чи уыдис, уже мӕнӕн уала авторитет уыди. Хистӕр кӕстӕр, мӕ шы кӕстӕр. Бирӕ хистӕртӕ мостӕ кӕсӕм, мӕнӕ 70 тетӕ кӕсӕм, Алы хатт, хъыгагӕн, возраст это не показатель ума. Тыххӕй мӕ куыд уымӕ мӕнӕ мӕн код кӕны мед кӕны уважаемый адӕймаг чи у, уый ӕрмӕст йӕ фӕсонтӕй дӕр ӕмӕ йӕ сӕстӕй дӕр ӕмбарын кӕны. Мӕ шуры ничи срӕдиджы. Куы срӕдиджы, уӕддӕр дӕхӕдӕг бамбардзысты фӕрӕттӕ ӕмӕ чыхъаты ракурджыны. Фӕлӕ иу хойой мӕнӕ ранудтам ӕмӕ хӕмзӕрӕтты ломбалӕн бойдӕй ӕмӕ куыд фӕсырдтой состӕм. Иу хатт дӕр нӕ бауырнӕд, ашы 8 азы мидӕг мӕ аххосӕй иу экскурсия ивд не ссыди. Иу хатт дӕр. Сӕхӕдӕг мын вӕййын уф, райсомӕй къӕвда уыдзӕн сихорӕй, фӕссихорӕй хурмӕ дзӕбӕхаджы. Мӕ цот бирӕ кӕнын бадӕнчы. То есть дӕр афтӕ вӕййын бадӕн, мӕ заказ, мӕ раздӕр заказ кодтой, ӕрдӕг аз раздӕр заказ, мӕ бон ӕрхӕццӕ мӕ цот бирӕ кодтой. Мӕ дӕ бон сӕфы. Мӕ мӕ тойгӕнӕн мӕ мӕ шыппормӕ вӕййын бадӕ кӕсон хъӕу дзӕбӕх бакусын. Хатт фӕхъуыды кӕнын бадӕн, ма фӕстаг 45 азы рынчын сиуиз нӕ зонын. Алы килийӕн дӕр вӕййын байдайы прокатный версия мӕ режиссерский версия, нӕ? Шалфа кино. Именно шеше жопрат режиссерский версия мӕ видели здесь хища агурут. Мах таурӕгътӕ. Борна ин махӕн нӕ таурӕгътӕ, мӕнӕ нӕ залиаг комтӕ, мӕ уӕйгутӕ, мӕ иннӕтӕ тынг нӕм кӕсын. Мӕ тынг сты, тынг сты. Туристы хъӕуын бойдӕ усухам шыдӕр Ромео Джульетта хабӕрттӕ сӕ хъӕуын бойдӕ мӕ махӕн акӕсмон таурӕгъты дӕр мӕ историяты дӕр туг тугыл мӕ кӕси, мӕрдтыл мӕ кӕси, тъизыны хабӕрттӕ ӕмӕ джиси. Где-то японский фольклор дӕр сис. Предлагаю мне обстоятельства мёкӕнмӕ Фӕлӕ шост усе соёйос хуыздӕр, во-первых. Сой во-первых, не вообще Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхи сӕумӕ сӕрыстыр дӕн. Разный туристтӕ мӕ ахӕм махровый гидтӕ уыдис, Ставропольский гидтӕ кӕстӕр сты, именитые лучшие гиды России в списке. Стӕй же профессортӕ дӕ куы нӕ рхауы, историктӕ. Ӕмӕ дӕ куы къахынчмӕ, куы фӕрсынчмӕ дӕ, ма дӕ сабуд нӕ одӕлдон кӕн. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, мӕ не ностӕ зымӕджы ӕз бодын хӕзары фылдӕр. Мӕ дӕн чингуыты, интернеты. Мӕ клиптӕм, мӕ кинотӕм, нетӕм нӕ кӕсын. Рептӕм. Фӕлӕ фӕрсы мӕ мӕ хъуамӕ фылдӕр хъуамӕ зонын. Сумам химик куы рбашуа, хъуамӕ по химической составляющей шенам ис уыдӕттӕ сотвечат кӕнын, уымӕ мӕ условидӕн, ботаникӕйы условидӕн, фылдӕр история дӕн мӕ. Вот история, конечно, академик нӕ дӕн, фӕлӕ академик мӕ мӕ бон спокойно ныхӕстӕ кӕнын. Зодни народ загъта. Уже мӕнӕ сӕрмӕ сӕттӕ кӕнӕм дуртӕ. Къримӕй, Къриммӕ сӕхимӕ сӕнч. Мӕ бостӕ ӕртӕ Крымский турфирмӕйы мемӕ. Краснодар, Ставрополь, Москва, Питер. В общем, сами дӕрддзӕф у Екатеринбург, Калининград. Уымӕй дарддӕр ма Владивосток уыди фӕза. Шолма уыди рӕусӕуӕн, мӕ отпуск фӕзилис. Уый мӕнӕ моггедзӕн адӕмы хаттыстӕ ростӕг кӕнӕ. Ӕмӕ за счет этого нӕ историйыл тынгдӕр зонӕм. Фӕнды нӕ цӕмӕй сыстӕм тынгдӕр равдисӕм нӕхимӕ, уымӕ тынгдӕр уыдыстӕм. Ӕз стыр этностӕ чи сты? Рядовой уырыссаг. Йӕ истори афтӕ дзӕбӕх нӕ зоны, махӕн куыд зонӕм, уый. Смутное время тыххӕй ӕмӕ Годунов тыххӕй рӕстӕг ӕнахуырджын ис вопрос, зато мах зонӕм школайы ахуыр кӕнӕм. Мах зонӕм тынг галантӕ стӕм немецӕгтӕй. Ӕз сын ӕй байгом кодтон, зӕгъӕн, Гитлер тыххӕй тоже смутно знают. Афтӕмӕй мӕм чи уыди, уыдон уыдысты Мюнхенӕй, Бавария. Как раз ӕвсӕфӕмблӕттӕ уыдис Гитлер йӕхӕдӕг. Австриямӕ ӕввахсдӕр. Мӕ зӕгъӕн, Гитлер куы Шамбала. Гурджиевӕн йӕ сӕр ӕзбӕттӕр кодта Гитлер ӕмӕ Советон дуне афтӕ кӕны, что советский пропаганда афтӕ уыдис, фӕнды Бакинский нефтӕ чохсын. Бакинский нефтӕ чохсын, ушахты сӕрты сӕрдӕр бынты Черный море уылты ныввахсдӕр нӕ уыди. Мӕ ничего дӕр нӕ уыди Турцийы Турцияимӕ ты были союзниктӕ дыст. Майдан бӕрцбӕста Эльбрусмӕ. Фӕхӕццӕ бур хохмӕ бӕрста. Фӕрӕдыди. Фӕрӕдыди. Мӕ цас моменттӕ журын бойдӕн. Мӕ сӕнӕвӕрдӕн байдайы типа, ха? Зӕгъын, армрестлинг сиу. Ну, мӕнӕ рестлинг это борьба ху. Арм то. Мӕнӕ ирон адӕн арм, современный арм рестлинг. Армӕй хӕст. Хох сиу, вверх. Хенде хох. Мохмӕ то гора. Есть же сопоставление. Мотарс. Мӕлӕтӕй раздӕр ма амӕл. Ацӕл дӕ махалӕг кӕн. Дӕ райгуырӕн бӕстӕ уарз, де взаг уарз, ма сай.